Morning children, welcome to all Maths Online class. We are reducing 20% syllabus due to COVID-19. So, we are leaving chapter 17 times and chapter 20 data handling. Chapter 20 data handling. First of all, we will do chapter 19. First of all, we will do chapter 19 shapes. After that, we will do chapter 18 money. After that, we will do chapter 18 money. So, in this video, we will discuss about lines. Lines are many types, but today we will discuss about straight lines and curved lines. Straight lines and curved lines. Straight lines. A line is a straight path that is endless in both directions. Both direction straight. Straight or straight. These are straight lines. Straight lines are three types: horizontal lines, vertical lines and slanting line. First of all, we will discuss about horizontal lines. When a line moves from left to right in a straight direction, when a line moves from left to right in a straight direction are called horizontal line. Left to right. It is called horizontal line. Horizontal line also called sleeping line. होरिजेंटल लाइन को हम स्लीपिंग लाइन भी बोलते हैं. Now we will discuss about vertical line. Vertical lines. Vertical lines. Vertical lines क्या होती हैं? When a line runs from top to bottom in a straight direction. When like this. When a line runs from top to bottom in straight direction are called vertically line. क्या बोलेंगे? Vertical line. और vertical line also called standing line. Slanting lines. They don't go straight across or straight up. They don't go straight across or straight up. They look like a slope and go both up and down. This type. Slope. Look like a slope. These are slanting lines. These are slanting lines. Yeah. It is called slanting lines. Slanting lines. Number 2, curved lines. Curved lines. Curved lines. A line which is not straight. A curved line which is not straight are called curved line. This type. These are curved line. Curved line. Curved line. These are. We will discuss about shapes. Shapes are two types. Shapes are two types. Plane shapes. Plane or flat shapes. Flat shapes.
shapes and solid shapes. Solid shapes. Solid shapes. Plane shapes. Shapes drawn on a plane are called plane figures. Plane figures. Plane figures are formed by curved line or straight lines, or both curved and straight. तो जो प्लेन फिगर होती हैं वो अपने स्ट्रेट लाइन से बनी होती हैं, कर्व लाइन से भी बनी होती हैं, और कर्व्ड और स्ट्रेट बोथ लाइन से भी बनी होती हैं. These are two-dimensional shapes. These are two-dimensional shape. They have only length and breadth. They have only length and breadth. Solid shapes. Solid shape. Those shapes have length, breadth and height or thickness. Those shapes have length, height and breadth. It is called solid shape. Solid shapes are three-dimensional shapes. Three-dimensional shapes. So first of all, we will discuss about plane shapes. Plane shapes, first of all, how many types of plane shapes? Rectangle, rectangle. Rectangle की शेप कैसी होती है? This is the shape of rectangle. Length, this is called length and it is breadth. Two, square. Square. This is square. Look like box of math notebook. Math notebook. This shape of square. Number 3, triangle. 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 Number 4, circle. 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 Number 5, semicircle. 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 तो rectangle made by straight lines, square also made by straight line, triangle made by straight lines, circle made by curved line, semicircle made by straight and curved line. तो सेमी सर्कल किससे बना है? मेड बाय कर्व्ड एंड स्ट्रेट लाइन, दोनों से बना है. दिस इज स्ट्रेट लाइन एंड दिस इज कर्व्ड लाइन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस अबाउट रेक्टेंगल. रेक्टेंगल क्या होता है, कैसी शेप होती है? तो जो ये नोटबुक के हमारी बुक के पेजेस हैं, दिस शेप आर रेक्टेंगल. अब ये देखिए, ये भी हमारा रेक्टेंगल है. इट हैज़ length, this is length and this is breadth. तो it has length and breadth. ये कैसी फिगर है? प्लेन फिगर. ये प्लेन फिगर है और it has only length and breadth. Rectangle has 4 sides. Rectangle has 4 sides and 4 corners. Rectangle has 4 sides and 4 corners. तो अब इसकी जो हैं ये साइड्स हैं, तो हाउ मैनी साइड? 1 2 3 4. अब 4 sides and 4 corners and its opposite sides are equal. अपोजिट साइड का मीन्स क्या होता है? आमने सामने वाली साइड्स. तो इसकी अपोजिट साइड क्या है? अपोजिट साइड्स आर इक्वल एंड ऑल इट्स साइड्स आर स्ट्रेट लाइंस. तो मैंने अभी बताया कि रेक्टेंगल की ऑल साइड्स जो क्या हैं वो स्ट्रेट हैं. नंबर 2, स्क्वायर.
Square has 4 sides and 4 corners. Square has 4 sides and 4 corners. All sides of a square are equal. जो all side स्क्वायर की all side क्या होती हैं? इक्वल होती हैं and straight lines. तो इसकी जो सारी all sides इक्वल हैं एंड स्ट्रेट हैं. अब शेप ऑफ स्क्वायर, तो क्या एग्जांपल्स हैं? जैसे कि चेस बोर्ड, कैरम बोर्ड, दीज आर एग्जांपल ऑफ स्क्वायर. हैंकी, ये हैंकी की भी शेप क्या है? ये है स्क्वायर. तो इट्स ऑल साइड्स आर इक्वल. वर्टेक्स मीन्स कॉर्नर, और वर्टेक्स का जो प्लूरल होगा वो क्या होगा? वर्टियस. प्लूरल ऑफ वर्टेक्स वर्टियस. प्लूरल ऑफ वर्टेक्स वर्टियस. तो वर्टियस मीन्स क्या होता है? कॉर्नर. तो वर्टेक्स, तो कितनी वर्टेक्सेस हैं इसमें? स्क्वायर हैज़ 4 वर्टेक्सेस. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट ट्रायंगल. ट्रायंगल हैज़ 3 sides and 3 corners. Triangle has 3 sides and 3 corners. These are corners means vertices, vertices. So it has 3 vertices and 3 sides. Its side may be equal or मे बी नॉट इक्वल. इसकी जो ऑल साइड्स हैं वो इक्वल, ट्रायंगल की ऑल साइड इक्वल हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती. इट इज़ क्लियर? तो दिस इज़ ट्रायंगल. एग्जाम्पल ऑफ ट्रायंगल जैसे कि समोसा और क्या है? बिंगो चिप्स. दीज आर एग्जाम्पल ऑफ ट्रायंगल. फॉर सर्कल, इट हैज़ नो साइड एंड नो vertices. It has no side and no vertices. A circle has no straight side. It has only curved boundary. Example of circle: bangle. Bangle. What is the shape of bangle? Circle. Coin. 1 rupee coin, 2 rupee coin. तो ये जो सभी हैं ये कैसी शेप होती है इनकी? सर्कल. Now we will discuss about semicircle. Semicircle. A semicircle is half part of the circle. Semicircle is the half part of the circle. It has 1 straight line and 1 curved line in its boundary. So it has 1 straight line and 1 curved line. It is clear? तो ये था हमारा चैप्टर 19 shapes. I hope you have understood this topic very well. Thank you.